6 verse 11 and verse 12. Now ubeke i-ID yakho, ubeke iskipper somntwana wakho, ube sobeka i-document mhlawumbe ye-business kanye mhlawumbe ye-claim, ibeke ecam kwethotholo lakho ngoba right now xa sengigqiba nje nizothandaza ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Kanti ke andizoba khona ku-Facebook live, into ozovela uyenze nje kulike i-page yami on Facebook. Ku-Facebook I am uvela uthi nje PST Pastor Luthando Matodlana page ya straight phaa kuleya Facebook page, kulapho nje nizobona khona i-comment yakho, uncedakala kwakho namhlanje enye ke uzonpressa nje ufollow phaa ku-I am Luthando Matodlana phaa on Facebook. Kanti ke ku-Instagram uyakwazi umfumana phaa ku-Instagram, usearch nje wena uthi @chosen1 okanye uthi @L Matodlana phayana phaa ku-Instagram. Kanti ku-Twitter uvela uthi wena @L Matodlana. Kokhona into enifayo Makhwebe chapter 6. Kasoncwadi Abakhwebe chapter 6. Abantu abaninzi xa bejonga leya verse leyana ivesi iBhayibheli esixele ukuthi kwakhona imfazwe phakathi kwamaSirayeli namaMidiyani. Kwakunemfazwe phakathi kwamaSirayeli namaMidiyani. AmaMidiyani ehlasela amaSirayeli ngendlela nje engathethekiyo. Ngexesha kunale mfazwe amaSirayeli kunye namaMidiyani kwakunendoda igama layo linguGideon. Xa uvele ujonga ku11 no12 ngexesha wanye amadoda esilwa emfazweni, iBhayibheli ingixelela kakuhle ukuthi uGideon wayebhula ingqolowa, yena ngexesha abanye abantu besilwa, yena uGideon wayebhula ingqolowa. Ngexesha abanye abantu besilwa, yena wayengalwi kodwa wayebhula ingqolowa. Cela uthetha nawe. Cela uphindela ndithi kuwe ngexesha abanye amadoda esilwa, yena uGideon wayephakathi nengqolowa ebhula ingqolowa. Abanye amadoda asemfazweni, yena ubhizi amandla okulwa imfazwe wakhuphela ekubhuleni ingqolowa. Hayi uGideon engekho emfazweni akutsho ukuthi akanawo amandla, akutsho ukuthi akasosa kwasikulwa. Amandla wayenawo kodwa amandla akhe wakhuphela ekubhuleni ingqolowa. Kunemfazwe okumele ukuthi before uzilwe, kunemfazwe before uzilwe. Imfazwe esinamandla zimfazwe ozilwa wedwa, not nabantu. Kunemfazwe esifuna wena uzilwe wedwa, ungazilwa nabantu. iBhayibheli yami uGideon wayebhula ingqolowa, amandla wayenawo uGideon intoba angahamba yokulwa namaMidiyane. Kodwa kwakunexesha, kwakuyisizini, kwakuyiperiod oba amandla akhe awaspende alwe imfazwe zakhe yedwa. Kunomuntu olwimfazwe namhlanje, zothetha nawe namhlanje. Kunomuntu olwimfazwe ombona estradweni ngathi unqumile, kanti kunemfazwe osilwa yedwa. Kwimfazwe ezinamandla mphulaphuli, simfazwe osilwa wedwa. Abantu bacinga ukuthi unekhwala, kanti kule closet ukuyo ulwimfazwe kamoya. Hayi, angithela uThixo athi phuma. Yabaphulaphuli ulwa wedwa, ulindele uThixo athi come out of your closet. Awulwinjengabo, awezinjengabo, ulindele ilizwe elizothi hey, come out of your closet. Madoda, khona umuntu ethetha naye, mhlawumbe athekule khona
ulokwana wena ulindele izulu lithi phuma and face amamidian. Wena ulokwala unamandla, wena ulokwala unamandla. You're waiting ilizwe likaThixo lithi come out. Ipablamithi lafika ilizwe ayayaya yafika ingelosi yafika kuGidiyoni lathi ingelosi Gidiyoni ndodandini enobukroti phuma. Hey ungaphuma uThixo ngekatho wathi for uThixo adilwa. Goduka, Klasan Goduka, Swati Wampulapuli, Glota Ogoyo, Wula Baba Suya, Rela Baba Saya, Detonyewe, Gotomazo Kayala, come out of your closet. Unyiwa namhlanje kuthiwa nemvazwe kudaluyilwa well prepared, well trained, kuthiwa phuma uyafayisa amamediane. Come out of your closet. Yalaba satalaba phuma. Alonamandla, you are powerful. You are powerful. Professor amamidia. Ulikhoka mfaswe, ulikhoka ungekalwi. Wena awusoze udefeatwe, ngeke unqotshwe, wena ngeke unqotshwe. You are more than a conqueror. Come out of your closet. Kudala usifanele, kudala ukhala, nabantu ukhala ngawo. Professor amamidiane, come out. Zokhupha wena namhlanje, zokhupha wena namhlanje, zoxela namhlanje kuthiwa wena uredi wena uyofesa amamedian, wena uredi wena uyofesa inhlupheko. Bayixelela ixesha liphelile, wena hlala. Hey, it is enough. Baqala inhlupheko, baqalela unemployment, uthi wena mediane wena uphelelwe mamediane niphelelwe. Dathanasa zoxela amamediane aphezu kwakho namhlanje, amamediane la. Hey zoxelela lama midiane abaphinto sakho, zoxela amamidiane afukela wena. Ndaqinga ukususu Samson enkosi yami bevuka wathi xa vuka amaFilisti aphezu kwakhe, ngoba amaFilisti asebenzisa uDelila. Ndithi kuwe emani lamamidiane ngeke aphinde abuye, ayaphelelwa namhlanje. Come out, phuma. Kudala uphula ingqolowa, kudala usifihlile, izulu likuprepare, izulu likulungisile. Wena uredi, oh ulabaya elebosaya relababasia rolabasata yapakataya welebesekeda ulababasaya. Wena uredi, go and face amamidiane. Olabasata rilabasiata walabasata phuma kwicloset yakho.
Kwicloset kulapho wenziwa khona. Kwicloset kulapho ukhiwa khona.